Hola, Lola. ¿Cómo está tu día? Muéstrame dónde está la leche. La leche. Ahí está, ¿cierto? Ahí dice leche. ¿Qué hace, Lola? Uy, Lola. Ese es tu premio, Lola. ¿Y dónde está la letra A? Eso. Lola, vas a llegar ya. Eso. Esa es la letra A. ¿Cómo sabes? ¿Sabes? Sí sabes. La letra E. Uy, la letra E está en otro lado. Bien, Lola. Eres inteligente. ¿Y la letra I dónde estará? Dime. ¿No sabes? Oh, sí. Caliente, caliente. Están llegando. Sí, esa es. Bien. Muy bien. Siguiente, ¿dónde está la letra O? Dime dónde está la O. Está muy escondida. ¿Dónde la buscas? ¿Qué haces? ¡Uy, saltas! Creo que la encontraste. Tienes que saltar. Uy, sí. Esa es la letra O. Está encima. Ah, ya estás. Bien. Ahora, ¿dónde está la letra U? ¿No sabes? Sí, esa es la U. Yes. Se ve que estudiaste. Muy bien. Has terminado la lección. Y ganaste.